なぜ鳥は飛ぶの？ Why do birds fly? Why do birds fly? なぜ私たちは眠る必要があるの？ Why do we need to sleep? Why do we need to sleep? なぜ花は春に咲くの？ Why do flowers bloom in spring? Why do flowers bloom in spring? なぜ歯を磨くの？ Why do we brush our teeth? Why do we brush our teeth? なぜ犬は尾を振るの？ Why do dogs wag their tails? Why do dogs wag their tails? なぜ私たちは果物や野菜を食べる必要があるの？ Why do we need to eat fruits and vegetables? Why do we need to eat fruits and vegetables? なぜ車は車輪を持っているの？ Why do cars have wheels? Why do cars have wheels? なぜ私たちは誕生日を祝うの？ Why do we celebrate birthdays? Why do we celebrate birthdays? なぜ私たちは服を着るの？ Why do we wear clothes? Why do we wear clothes? なぜ蜂は蜜を作るの？ Why do bees make honey? Why do bees make honey? なぜ私たちは学校に行くの？ Why do we go to school? Why do we go to school? 歴史は過去の研究です。History is the study of the past. History is the study of the past. 歴史の重要な出来事について学びます。We learn about important events in history. We learn about important events in history. 歴史を研究する人々は歴史家と呼ばれます。People who study history are called historians. People who study history are called historians. 古代文明は歴史の一部です。Ancient civilizations are part of history. Ancient civilizations are part of history. より良い選択をするために歴史から学ぶことができます。We can learn from history to make better choices. We can learn from history to make better choices. 歴史は物事が時間とともにどのように変化したかを理解するのに役立ちます。History helps us understand how things have changed over time. History helps us understand how things have changed over time. 歴史の本は過去の物語を教えてくれます。History books tell us stories about the past. History books tell us stories about the past. 歴史の遺物を見るために博物館を訪れることができます。We can visit museums to see artifacts from history. We can visit museums to see artifacts from history. 歴史について学ぶことは楽しくて面白いです。Learning about history can be fun and interesting. Learning about history can be fun and interesting. 歴史は私たちの文化や遺産を理解するのに役立ちます。History helps us appreciate our culture and heritage. History helps us appreciate our culture and heritage. 歴史上の有名な人々について学ぶことができます。We can learn about famous people from history.
We can learn about famous people from history. 歴史を学ぶことで、過去の間違いを繰り返すことを避けることができます。By studying history, we can avoid repeating past mistakes. By studying history, we can avoid repeating past mistakes. 一番高くジャンプすることに挑戦してみて。I dare you to jump as high as you can. I dare you to jump as high as you can. 一つのレモンを丸ごと食べる勇気はある？ Do you dare to eat a whole lemon? Do you dare to eat a whole lemon? 大声で好きな歌を歌うことに挑戦してみて。I dare you to sing your favorite song out loud. I dare you to sing your favorite song out loud. 蛇に触る勇気はある？ Do you dare to touch a snake? Do you dare to touch a snake? 辛いピーマンを食べてみることに挑戦してみて。I dare you to try eating a spicy pepper. I dare you to try eating a spicy pepper. ジェットコースターに乗る勇気はある？ Do you dare to ride the roller coaster? Do you dare to ride the roller coaster? 木の上まで登ることに挑戦してみて。I dare you to climb to the top of the tree. I dare you to climb to the top of the tree. 深い海で泳ぐ勇気はある？ Do you dare to swim in the deep ocean? Do you dare to swim in the deep ocean? カートホイールをやってみることに挑戦してみて。I dare you to do a cartwheel. I dare you to do a cartwheel. 虫を食べてみる勇気はある？ Do you dare to try eating a bug? Do you dare to try eating a bug? 綱渡りをすることに挑戦してみて。I dare you to walk on a tightrope. I dare you to walk on a tightrope. ぬるぬるしたカエルに触る勇気はある？ Do you dare to touch a slimy frog? Do you dare to touch a slimy frog? 一部の人は青い目をしていますが、それは少数派です。Some people have blue eyes, but it's a minority. Some people have blue eyes, but it's a minority. 私たちのクラスでは、男の子は少数派です。In our class, boys are a minority. In our class, boys are a minority. 学生のうちごく一部しかカフェテリアで昼食をとりません。Only a minority of students eat lunch in the cafeteria. Only a minority of students eat lunch in the cafeteria. 友達はカーリングという少数派のスポーツが好きです。My friend likes a minority sport called curling. My friend likes a minority sport called curling. 3つ以上の言語を話せるのはごく一部の人です。A minority of people can speak more than 3 languages. A minority of people can speak more than 3 languages. 少数派ではありますが、彼らは力強い声を持っています。Even though they are a minority, they have a strong voice. Even though they are a minority, they have a strong voice. 違っているからといって、必ずしも少数派ではありません。Being different doesn't mean you're in the minority. Being different
doesn't mean you're in the minority. 意見の少数派も意思決定において重要です。The minority opinion is also important in making decisions. The minority opinion is also important in making decisions. この町では、他の国の人々は少数派です。In this town, people from other countries are a minority. In this town, people from other countries are a minority. 私たちは少数派の権利を尊重すべきです。We should respect the rights of the minority. We should respect the rights of the minority. 多数派はチョコレートが好きですが、少数派はバニラを好みます。The majority likes chocolate, but a minority prefers vanilla. The majority likes chocolate, but a minority prefers vanilla. 少数派ではありますが、彼らは自分たちのことを誇りに思っています。Even though they are a minority, they are proud of who they are. Even though they are a minority, they are proud of who they are. 私はコンピュータでゲームをするためにソフトウェアを使います。I use software to play games on my computer. I use software to play games on my computer. ママは写真を編集するためにソフトウェアを使います。My mom uses software to edit photos. My mom uses software to edit photos. パパは仕事でスプレッドシートを作るためにソフトウェアを使います。Dad uses software to make spreadsheets for work. Dad uses software to make spreadsheets for work. 私は絵を描くために描画ソフトウェアを使えます。I can draw pictures using drawing software. I can draw pictures using drawing software. 先生は授業計画を作るためにソフトウェアを使います。My teacher uses software to create lesson plans. My teacher uses software to create lesson plans. 私は文章を書くために文章作成ソフトウェアを使えます。I can write stories using writing software. I can write stories using writing software. 姉は新しい言語を学ぶためにソフトウェアを使います。My sister uses software to learn new languages. My sister uses software to learn new languages. 私は音楽を作るために音楽ソフトウェアを使えます。I can make music using music software. I can make music using music software. 兄は建物をデザインするためにソフトウェアを使います。My brother uses software to design buildings. My brother uses software to design buildings. 私はアニメーションを作るためにアニメーションソフトウェアを使えます。I can create animations using animation software. I can create animations using animation software. おじいちゃんは財務を管理するためにソフトウェアを使います。My grandpa uses software to manage his finances. My grandpa uses software to manage his finances. 私は教育ソフトウェアを使って数学を学べます。I can learn math using educational software. I can learn math using educational software. 私は漫画を読むのが大好きです。I love reading comic books. I love reading comic books. そのコミックは私を笑わせました。
The comic made me laugh. The comic made me laugh. 私の好きなスーパーヒーローがこのコミックに出ています。My favorite superhero is in this comic. My favorite superhero is in this comic. おかしいコミックのストリップを描きました。I drew a funny comic strip. I drew a funny comic strip. そのコミックにはカラフルな絵があります。The comic has colorful pictures. The comic has colorful pictures. 次のコミックを読むのが待ちきれません。I can't wait to read the next comic. I can't wait to read the next comic. 友達がかっこいいコミックを貸してくれました。My friend lent me a cool comic. My friend lent me a cool comic. このシリーズのコミックを全部集めたいです。I want to collect all the comics in this series. I want to collect all the comics in this series. そのコミックにはワクワクする冒険物語があります。The comic has an exciting adventure story. The comic has an exciting adventure story. 新聞のコミックのストリップを読むのが楽しいです。I enjoy reading comic strips in the newspaper. I enjoy reading comic strips in the newspaper. 大きくなったらコミックのアーティストになりたいです。I want to be a comic artist when I grow up. I want to be a comic artist when I grow up. 自分たちでコミックの本を作りましょう。Let's make our own comic book. Let's make our own comic book. 友達と遊ぶのが好きです。I like to play with my friends. I like to play with my friends. 私の好きな色は青です。My favorite color is blue. My favorite color is blue. 私はマックスというペットの犬を飼っています。I have a pet dog named Max. I have a pet dog named Max. アイスクリームを食べるのが楽しいです。I enjoy eating ice cream. I enjoy eating ice cream. 寝る前のお話を読むのが大好きです。I love to read bedtime stories. I love to read bedtime stories. ママはおいしいパンケーキを作ります。My mom makes delicious pancakes. My mom makes delicious pancakes. 大きくなったら医者になりたいです。I want to be a doctor when I grow up. I want to be a doctor when I grow up. 補助輪なしで自転車に乗れます。I can ride my bike without training wheels. I can ride my bike without training wheels. 公園でサッカーをするのが楽しいです。I enjoy playing soccer in the park. I enjoy playing soccer in the park. 学校でのお気に入りの科目は美術です。My favorite subject in school is art. My favorite subject in school is art. 動物の絵を描くのが好きです。I like to draw pictures of animals. I like to draw pictures of animals. 100まで数えることができます。I can count up to 100. I can count up to 100.
道路を渡るときは注意してください。Be cautious when crossing the road. Be cautious when crossing the road. その猫は新しい子犬に対して慎重でした。The cat was cautious around the new puppy. The cat was cautious around the new puppy. 彼女は高い木に登るときに注意深かった。She was cautious while climbing the tall tree. She was cautious while climbing the tall tree. ハイカーは滑りやすい岩の上を歩くときに注意しました。The hiker was cautious when walking on the slippery rocks. The hiker was cautious when walking on the slippery rocks. その子供は壊れやすい花瓶を扱うときに注意しました。The child was cautious when handling the fragile vase. The child was cautious when handling the fragile vase. その運転手は激しい雨の中を運転するときに注意しました。The driver was cautious while driving in heavy rain. The driver was cautious while driving in heavy rain. 先生は科学実験中に注意するよう生徒に思い出させました。The teacher reminded the students to be cautious during the science experiment. The teacher reminded the students to be cautious during the science experiment. その小さな女の子は見知らぬ犬に撫でられるときに注意しました。The little girl was cautious when petting the unfamiliar dog. The little girl was cautious when petting the unfamiliar dog. その自転車乗りは下り坂を走るときに注意しました。The cyclist was cautious while riding downhill. The cyclist was cautious while riding downhill. その少年は飲み物をこぼさないよう注意しました。The boy was cautious not to spill his drink. The boy was cautious not to spill his drink. その泳ぎ手は深い水に注意しました。The swimmer was cautious of the deep water. The swimmer was cautious of the deep water. ハイカーは滑りやすい道に注意しました。The hiker was cautious of the slippery trail. The hiker was cautious of the slippery trail. 猫はテーブルの上に飛び乗った。The cat jumped onto the table. The cat jumped onto the table. 私は木の上に登った。I climbed onto the tree. I climbed onto the tree. ボールは芝生の上に転がった。The ball rolled onto the grass. The ball rolled onto the grass. 蝶が花の上に着陸した。The butterfly landed onto the flower. The butterfly landed onto the flower. 雨が私の傘の上に降った。The rain fell onto my umbrella. The rain fell onto my umbrella. 本が床の上に落ちた。The book fell onto the floor. The book fell onto the floor. その少年はテーブルの上に牛乳をこぼした。The boy spilled milk onto the table. The boy spilled milk onto the table. 太陽がビーチに照りつけた。The sun shone onto the beach. The sun shone onto the beach. 鳥が枝の上に飛んだ。The bird flew onto the branch. The bird flew onto the branch.
絵の具がキャンバスの上に垂れた。The paint dripped onto the canvas. The paint dripped onto the canvas. 車が高速道路に乗った。The car drove onto the highway. The car drove onto the highway. その女の子はおもちゃを棚の上に置いた。The girl placed her toys onto the shelf. The girl placed her toys onto the shelf. 私は赤い鉛筆を持っています。I have a red pencil. I have a red pencil. あなたの鉛筆を借りてもいいですか？ Can I borrow your pencil? Can I borrow your pencil? 彼女は鉛筆で絵を描くのが好きです。She likes to draw with a pencil. She likes to draw with a pencil. 彼は鉛筆を削りました。He sharpened his pencil. He sharpened his pencil. 宿題に鉛筆が必要です。I need a pencil for my homework. I need a pencil for my homework. 鉛筆はテーブルの上にあります。The pencil is on the table. The pencil is on the table. 鉛筆で書くことができます。I can write with a pencil. I can write with a pencil. 彼女は鉛筆をなくしました。She lost her pencil. She lost her pencil. 彼は新しい鉛筆ケースを買いました。He bought a new pencil case. He bought a new pencil case. 鉛筆で絵を描きます。I draw a picture with a pencil. I draw a picture with a pencil. 鉛筆を取ってください。Please pass me a pencil. Please pass me a pencil. 彼女は鉛筆で名前を書きます。She writes her name with a pencil. She writes her name with a pencil. 猫は小さいです。The cat is small. The cat is small. 花はきれいです。The flower is beautiful. The flower is beautiful. 車は赤いです。The car is red. The car is red. 太陽が輝いています。The sun is shining. The sun is shining. 木は高いです。The tree is tall. The tree is tall. 本は面白いです。The book is interesting. The book is interesting. 犬はフレンドリーです。The dog is friendly. The dog is friendly. 空は青いです。The sky is blue. The sky is blue. ケーキは美味しいです。The cake is delicious. The cake is delicious. 蝶々は色とりどりです。The butterfly is colorful. The butterfly is colorful. 月は明るいです。The moon is bright. The moon is bright. 熊は大きいです。The bear is big. The bear is big.
絵を描くことは絵を作るための技術です。Drawing is a technique to create pictures. Drawing is a technique to create pictures. スパゲッティを食べるためにフォークを使うのは便利な技術です。Using a fork to eat spaghetti is a useful technique. Using a fork to eat spaghetti is a useful technique. 適切な技術を使えば自転車の乗り方を学ぶことができます。You can learn how to ride a bike with the right technique. You can learn how to ride a bike with the right technique. ピアノを演奏するには良い指の技術が必要です。Playing the piano requires good finger technique. Playing the piano requires good finger technique. クッキーを焼くことは楽しい料理の技術です。Baking cookies is a fun cooking technique. Baking cookies is a fun cooking technique. 電卓を使うのは数学の役に立つ技術です。Using a calculator is a helpful math technique. Using a calculator is a helpful math technique. 歯を磨くことは重要な歯科の技術です。Brushing your teeth is an important dental technique. Brushing your teeth is an important dental technique. 靴紐を結ぶことは知っておくと便利な技術です。Tying shoelaces is a useful technique to know. Tying shoelaces is a useful technique to know. 泳ぐには良い呼吸の技術が必要です。Swimming requires good breathing technique. Swimming requires good breathing technique. ビーチで砂の城を作ることは楽しい技術です。Building a sandcastle at the beach is a fun technique. Building a sandcastle at the beach is a fun technique. パズルを解くには論理的思考の技術が必要です。Solving puzzles requires logical thinking technique. Solving puzzles requires logical thinking technique. 結び目を作ることは基本的なロープの技術です。Tying a knot is a basic rope technique. Tying a knot is a basic rope technique. 道路はとても広いです。The road is very broad. The road is very broad. 川は広くて深いです。The river is broad and deep. The river is broad and deep. 畑は広くて緑です。The field is broad and green. The field is broad and green. 空は広くて青いです。The sky is broad and blue. The sky is broad and blue. その橋は車が通れるほど広いです。The bridge is broad enough for cars. The bridge is broad enough for cars. その絵は広い笑顔を表しています。The picture shows a broad smile. The picture shows a broad smile. その本は幅広いトピックを扱っています。The book covers a broad range of topics. The book covers a broad range of topics.